Бакъдолуш, цхьа кӀеззиг хан кху дуьнен чу яккха даьхкина ду вай. Дала кху дуьнен чу дахкийтина ду вай, вайх дика Ӏибадат хьадо хьажархьама. Вай ялсаманен дагӀа хьакъ ду дац вай зерхьама. Дала оцу балхана елла вайна хан. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, джинна Дала ша шена Ӏибадат дан бен кхоьллина дац, шена Ӏибадат дан кхоьллина ду боху. ТӀаккха Дала ша кху дуьнен чу хӀунда ваийтина хууш хила везаш ву хьекъал долуш волу стаг. Ткъа хӀара дин дохьуш Дала вайна ваийтинарг, и вай элча Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цуьнга охьадоссийна ду хӀара, хӀара ислам, исламан ахькамаш, и ша дерриге а, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш а, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна хьадийцина ду. Цундела оха коьрта ду вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вайна вовзар. Тахана Делан элча хьуна вовзуш хиларе терра, и вовзарехь хьо саваларе терра бен, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца марзо чӀогӀа хир яц хьан. Цундела элча вовза хьажа везаш ву. Муха хилла те цуьнан хьал, муха хилла те цуьнан дахар, элча ву хилале хьалха муха хилла те, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша элча волчу хенахь, чохь муха хилла те, шен доьзалца муха хилла те, шен хӀусамнанца муха хилла те, араваьллачу хенахь, шен лулахошца муха хилла те, тӀаккха шен накъосташца муха хилла те, наха юкъа валар муха хилла те, цуьнан ша дерриге хьелаш вайна довза дезаш ду, и хьелаш ша дерриге хьелаш хьаэца дезаш ду вайна. ХӀунда аьлча Дала вайна ваийтина элча ву иза, цуьнан муьтӀахь хила аьлла вайга Дала, цуьнан тӀаьхьадаза аьлла вайга Дала. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а вайга хьабоху: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Баккъала а, хаза хин долуш долу масал, хаза хин болуш болу тӀаьхьаваза некъ бу шуна, ша ваийтина хир волуш волу элчангахь боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Хьанна бу иза аьлча, кхана догӀучу къематдийнах тешаш волуш, тӀаккха иза къематдийнахь Дала шех къинхетам баре дог догӀуша, Делах кхоьруш, Деле ийман диллина, Делан къинхетаме са а туьйсуш, ялсамане эшаш, жоьжахатин кӀелхьарвала а лаьаш, Дела хьехош, Далла Ӏибадат деш волчунна уггара коьрта масал ду иза, тӀаккха цуьнан тӀаьхьаваза везаш ву иза боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу хӀара аят, «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة» бохург, хӀара Делан элчан тӀаьхьаваза везар, хӀора бусулба бохуш волуш волу стаг, оцу элчан тӀаьхьаваза везаре бух бу хӀара. ХӀокхо хьагойту, стенца тӀаьхьаваза веза хьо аьлча, къамелций тӀаьхьаваза веза хьо, хьайн леларций тӀаьхьаваза веза хьо, хьайн Ӏибадатангахь тӀаьхьаваза веза хьо, массо а хьолехь Делан элчан тӀаьхьаваза везар хьагойту хӀокху аято. «ولما أرسله الله تعالى رحمة للعالمين», и Мухьаммад элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала Ӏаламанна къинхетам беш, уьш кӀелхьарбаха, уьш тилар чуьра, ширках, куфраллех, кхидолчу галдевлча хила долуш долу белхашха, уьш нийса новкъа тӀе баха ваийтина хилча и Дала боху. Цундела ду хьуна иза доккха масал Дала, адаманна доккха масал дина цунах, жима волуш дуьйна массо а хаза хин долуш долу гӀиллакхаш цуьнгахь хилийтарца. Жима волуш дуьйна цхьа а адаман ала, и хӀума вон ди-кх цо ала, цуьнга цхьа а хӀума ца долуьйтуш, Дала цхьа доккха жовхӀар дира хьуна оцу шен элчанах Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге гӀиллакхаш шегахь долуш, массо а хаза хин долуш долу белхаш шегахь долуш. Цундела вайна хьанна тӀаьхьадаза деза вай аьлча, вай сан кумир хӀун динарг вай, сан кумир жокер вай бохуш долу цхьа нах хуьлу-кх вай тхо. АхӀа, хьо бусулба валахь, хьан кумир, хьо бусулба валахь, хьан имам, хьо бусулба валахь, хьан устаз, иза Мухьаммад элча хила везаш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан тӀаьхьадаза дезаш ду вай. Цо хӀун боху хьовса дезаш ду вай. Ткъа Делан элчан тӀаьхьаваза хьан ницкъ кхочур болуш бац, и Делан элча хьо вевзича а бен. Цхьа адам, цхьа дуьйцуш ма-хеззинехь, цуьнан и адам дезало хьуна, и деза хӀунда ло хьуна и адам? Эцу адамегара цхьа дика хӀума дийцар бахьана долуш ма дезало хьуна и адам. Цуьнгара цхьа хаза гӀиллакх, цо цхьа бина цхьа дика боху, цо цхьа кӀелхьарваккхар, цо цхьанна аьтто бар, и цуьнан къинхетаме хилар, цуьнгара цхьа качество гучу а йолий, тӀаккха и адам дукха ма дезало хьуна. Ткъа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хьуна ахь веза бахарх, хьакъ ма ду цуьнан суннатан тӀаьхьаваза, цуьнан цо охьабиллина хила болуш болу некъа пусар да, и некъ хьуна беза хета, и некъ массо а хӀуманел хьуна хьалхара хета а, и элча вовза веза хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И вовзуш воцуш, тӀаккха багахь цхьаъ дуьйцур ма ду ахьа, делахь тӀаьхьаван ницкъ кхочур бац, цхьа тахана бусулбачу нахехь дукхах болчу бусулбачу нахехь долу хьал ду иза. Делан элча ца вевза, цундела Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакъ ма ду, цуьнан гӀиллакхаш хьаэца гӀерташ ца хуьлу. Чохь, арахь Делан элча муха хилла те? Я шена цхьа хӀума тӀе ма хӀоттаделлинехь, делахь, хӀинца хӀокху меттигехь Делан элчано хӀун дийр дара те? саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца ала гӀертарг эр дара те цо? ХӀинца со дан гӀерташ верг дийр дара те цо? И собаре хила Ӏад Ӏийр вара те иза бохуш, шена тӀеӀиттина хила долуш долу белхаш, хьелаш, Делан элчанна царна дустуш дац, хӀунда аьлча элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кӀезиг вевза дела. Амма и вовзарехь вай сов мел довлу а, бакъдолуш, инзаре чӀогӀа цецдевр ду вай. Вайн билгалдер ду тӀаккха и доккха масал хилар. Инзаре доккха масал ду иза. Ша дерриге хаза хин долуш долу гӀиллакхаш шегахь долуш ву иза. Бакъдолуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала лаа хьастийна ма вацара иза. Цуьнгахь баккъалла а хаза гӀиллакхаш долу дела ма хьастийнера Дала. «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла, Дала хьаставина-кх иза. Ма боккха бохам бу иза. Баккъалла а цуьнгахь хаза гӀиллакхаш долу дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала и хьаста а вина иза, цуьнгахь долу гӀиллакхаш, сийлахь гӀиллакхаш хилар вайна а хьехам бина Дала. Цундела, иза элчанна тӀаьхьадазар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай декхар ду, ай бусалба вежарий. Делан элчанна тӀаьхьавазар, ша тӀаьхьавазар бохург ду, шена тӀаьхьавозуш верг мила ву аьлча, иза дера ву, и стаг, цуьнан массо а гӀиллакх, цуьнан амал, массо а хӀуманах цуьнан тарвала гӀерташ, хьо тӀаьхьавазар, иза хьан стаге, цуьнан къамел, хаза къамел долуш ву иза. И цуьнан къамел хьаэца хьожа хьо. ТӀаккха сиха оьгӀаз воьдуш вац иза, къинтӀера волуш ву иза, нехан хӀуманна тӀекхийдаш вац иза, нехан сий тӀекхийдаш вац иза, и цуьнгара и хӀумаш хьаоьцу ахь тӀаккха иштта волу стагера, цунах къудва олу. Къудва боху и ду, хьо шена тӀаьхьавозуш верг. Цундела шегахь цхьа а гӀалат доцуш къудват ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна тӀаьхьавезина хьо, цкъа а гӀалат вер вац хьо. Цкъа а вон гӀиллакх хьаоьцур дац ахь, цкъа а ца оьшург дийр дац ахь, цкъа а ца оьшург ер дац ахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан гӀиллакхаш хьаэцчарах дойла вай. Цуьнах тарадала гӀерташ АллахӀ Дала иштта цуьнан тӀаьхьадазар лойла вайна, бусалба вежарий. Тахана долу хьолаца ма чӀогӀа хьаште бу-кх бусалба нах, иза Делан элчанна тӀаьхьабаза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьсттина шаьш Делан элчанна некъа тӀехь ду бохуш, тилар чохь тобанаш дукха яржарций цхьаьна, дукха ма яьржина и тобанаш, шаьш-шаьш лелорг нийса некъ бу, шаьш-шаьш лелорг боккха некъ бу бохуш, шайн некъ бен нийса ба бац бохуш, инзаре тобанаш ма хилла, амма Делан элчанна некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ бен ма бац. Иза Делан элчано хьааьлларг, цо ша шен маттехула, шена хьалха а болуш, и нах шена тӀе а хьоьжуш, ша иза нахана тӀе а хьоьжуш, ша Ӏамийна хилла болуш болу асхьабаш бу-кх нийса некъ. Цара хӀун боху, цара хӀун дина, хьажа нагахь санна вай дӀагӀахь, тӀаккха вай Делан элчанна тӀаьхьадаьллачарах хуьлу, тӀаккха вай Делан омра кхочушдинчарах хуьлу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга ма-аллара, хаза хин долуш долу масал, иза Делан элчанна, шен элчанна тӀаьхьавазарехь ду шуна бохуш хилча, сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀинца вай доьшун долуш долу хӀокху китаб чохь, хӀокху жайни чохь, иншааллахӀ, АллахӀ вайн пурба лахь, иштта буьйса, хӀора буьйсина, юкъара ца валахь, цхьа бахьанаш юкъара вала нисло, делахь вайн ницкъ кхочуш бахьанехь, хӀора буьйсина кӀез-кӀезиг хьаоьцуш, хьан жайна охьадоьшур ду вай. ХӀокху хӀун чу лаьцна, хӀокху жайна хӀокху чу лаьцна аьлча, чӀогӀа хаза чулацам болуш ду хӀара, чӀогӀа хаза чулацам болуш ду. Ша дерриге вайн элчанах тасаделла ду хӀара. Саллаллаху Ӏалайхи, вайн элчан дахар, цуьнан лелар, цуьнан вистхилар, цуьнан къамел, массо а агӀора цуьнах тасаделла ду хӀара. Иза имам волчу хенахь муха хилла, кхел лечу хенахь муха хилла, хьукам дечу хенахь муха хилла, маслахьат дечу хенахь муха хилла, нахана хьехар дечу хенахь муха хилла, нах нийса новкъа тӀе бохучу хенахь муха хилла, шен чохь волчу хенахь шен хӀусамнаношца муха хилла иза, шен доьзалшна муха да хилла иза, тӀаккха шен эскарна муха хьалхаваьлла эмир хилла иза, иштта дерриге белхаш хьагулбина хӀокху чохь. И Делан элча баккъалла вовза лаьаш волчунна инзаре а, тӀаккха боккха чулацам болуш ду хӀара, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьаваьшшара дойла-кх вай.